Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv taux nzoih daaih, mbuo yietc zungv jiez sin daaih, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. ih ndorm mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv ninh mbenc ziangx nyei dorngx, bun mbuo duqv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh, ceng ninh, baaix ninh, fu-sux ninh, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu oc. Ih hnoi mbuo mangc nyei dauh gorngv, Cast your net on the other side. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Yo^han Sou 21 zaang da'3 yiemc lorz da'6 yiemc. Ninh mbuox mbuo gorngv, Simon Bide gorngv mbuox wuov deix, Yie mingh borngz mbiauz. Wuov deix gorngv, Yie mbuo caux meih mingh oc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo ziangh muonz borngz yaac borngz maiv duqv haaix nyungc. Zoux gau lungh mbuov njang nyei ziangh hoc, Yesu souv jienv wuov koiv-hlen, mv baac sai-gorx mbuo zieqv maiv duqv Yesu. Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Gorx-youz aah! Duqv deix mbiauz nyei fai? Ninh mbuo dau, Maiv duqv oc. Yesu mbuox ninh mbuo, Borngz njiec mbiaauc maengx nzangc-hlen ziouc duqv mbiauz aqv. Ninh mbuo ziouc borngz njiec, duqv mbiauz camv haic, ziouc zungv maiv dongz faaux nzangv. Ih zanc mv deix mba'horngh sic, mv deix sai-gorx ninh mbuo zorqv duqv mbiauz camv gorx, baeng zungv baeng maiv hingh, buangv nzengc ninh mbuo mungz, zorqv zungv maiv faaux, nzangv zungv dorngx dapv oc. Zoux nyungc, ninh mbuo hnangv haaix duqv mv duqv mbiauz ndongc naaiv camv oc. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo muangx mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo nyei Ziouv Yesu heuc ninh mbuo zoi ninh mbuo nyei mungz njiec wuov maengx bung oc. Ninh mbuo zuqc muangx, ninh mbuo zuqc ei jienv zoux, ninh mbuo zuqc duqv mbiauz aqv, duqv buangv nzengc, duqv camv nzengc oc. Mbuo ni, do you want miracle to happen in your life? Do you want blessing in your life? Meih ni, mbuo haih duqv mba'horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo oix maaih mbuo nyei maengc maaih kuh yiem yiem mbuo maengc fai? Mbuo oix duqv longx nyei yiem mbuo maengc fai? Mbuo oix duqv dongh mbuo oix zoux nyei, oix mbenc nyei za'eix fai? Cong-mengh fai? Haaix nyungc mbuo oix duqv nyei, mbuo oix duqv yiem mbuo maengc fai? Oix. Gorngv, if you want things to happen in your life, if you want a change in your life, okay? Hnangv gorngv mbuo oix maaih mba'horngh nyei sic cuotv yiem mbuo maengc, mbuo oix maaih longx nyei jauv cuotv mbuo nyei maengc, mbuo oix maaih haaix nyungc fai tiuv yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo nyei maengc haiz mbuo yiem gau naaiv haiz kouv haic, zoux za'eix zoux mv muangx. Mbuo nyei maengc kouv haic, zoux nyungc zoux mv muangx. Mbuo nyei buonv-sin kouv haic, baengc camv haic, zoux nyungc zoux mv muangx. Mbuo oix duqv nyei mbuo maengc, what do you want to change in our life for better? Mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc muangx Ziouv Yesu. Mbuo zuqc muangx ninh gorngv nyei waac. Ninh mbuox mbuo, ninh gorngv nyei, mbuo haiz liuz, mbuo muangx liuz, mbuo haiz liuz, mbuo zipv liuz, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo zuqc zoux jienv mingh, muangx jienv ninh waac zoux jienv mingh. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei mungz njiec mbiaauc maengx bung mingh, zorqv mbiauz, zorqv mbuo nyei fuqv. What does it mean to catch our net on the other side of the boat? Maaih haaix nyungc leiz, maaih haaix nyungc mueiz, mbuo gorngv zoi mbuo nyei, ih hnoi gorngv zoi mbuo nyei mungz njiec mbiaauc maengx bung. Maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc leiz bun mbuo? Mbuo buatc mv deix sai-gorx, mbuo mangc deix sai-gorx, ninh mbuo ziangh muonz ziangh muonz nyei zueiz jienv ninh mbuo nzangv. Ninh mbuo ziangh muonz ziangh muonz nyei borngz mbiauz. Borngz mbiauz borngz mv duqv, yietc dauh mbiauz yaac zorqv mv duqv. Ziangh muonz nyei zueiz jienv wuov nzangv, zoi mungz njiec, zoi mungz njiec, siou faaux, siou faaux, hnyouv njang, hnyouv njang, yietc nyungc mv duqv. Ninh mbuo ndortv hnyouv, ndortv hnyouv nzengc, weic zuqc ninh mbuo zorqv mv duqv mbiauz. Ninh mbuo maiv mingh, maiv maaih dorngx mingh maaic. Ninh mbuo maiv nyaanh maaiz hnaangx nyanc, maiv nyaanh maaiz ga'naaiv longc. Ninh mbuo baeqc baeqc ziangh muonz ziangh muonz nyei mingh naaic, mv duqv. Ninh mbuo ndortv nzengc, ninh mbuo hnyouv namx nzengc, yiem ninh mbuo nor ziangh hoc naaic. Mv baac ninh mbuo mv maaih lamh kaux nyei, ninh mbuo ndortv hnyouv nyei, ninh mbuo zorqv mv duqv mbiauz nyei, tiuv nzengc, tiuv nzengc. Dongh ninh mbuo duqv muangx Ziouv Yesu, duqv muangx Ziouv Yesu heuc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, paaiv ninh mbuo, zoi ninh mbuo nyei mbux njiec mbiauz maengx bung, tiuv nzengc, tiuv nzengc. Ninh mbuo hnyouv a'hneiv nzengc, ninh mbuo hmien njang nzengc, ninh mbuo hnyouv njien-youh nzengc. Ninh mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh, gorngv ninh mbuo mv maaih longc, mv maaih nyanc. Ziangh muonz ziangh muonz nyei kouv naaic, ninh mbuo mv nzauh, mv maaih jauv, kouv jauv dingx laaih nzengc. Ninh mbuo maaih njien-youh, maaih lamh kaux yiem maengc. Failure and discouragement do not mean we lost the love of God. Maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo mingh zoux gong fai ni, mbuo zoux eix fai ni, mbuo nyei maengc mbuo oix zoux nyei zoux nyei gong buatc ndortv jienv mingh, ndortv jienv mingh, zoux mv mingh oc, zoux mv mingh. Dongh mbuo zoux mv mingh nyei ziangh hoc, dongh mbuo ndortv hnyouv ziangh hoc, dongh mbuo maiv lamh kaux ziangh hoc, dongh mbuo hnyouv namx ziangh hoc, it doesn't mean we lost the love of God. Se gorngv bun mbuo gorngv, o, mbuo zoux mv mingh aqv, Tin-Hungh la'kuqv mbuo mi'aqv, Tin-Hungh mv hnamv mbuo mi'aqv, Tin-Hungh mv jangx mbuo mi'aqv, mv zeiz. Mbuo maiv ganh ndortv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh zanc-zanc jangx jienv mbuo. Tin-Hungh zanc-zanc ziangx jienv mbuo, ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Dongh mbuo maiv lamh kaux, dongh mbuo hnyouv namx, dongh mbuo hnyouv nzauh ziangh hoc, Tin-Hungh mangc jienv mbuo. Tin-Hungh yiem ga'hlen zungv mangc jienv mbuo. We might feel discouraged in our lives sometimes. We might feel that we have no value. We might feel that we are not worthy of God's love sometime in our life. Maybe we feel all those feelings right now in our life at this moment. Maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv, mbuo namx hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv lamh kaux yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc maiv jaax-zinh. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo benx mbuo mv dauh mienh naaiv kungx benx zoux mv cuotv maaih zeiz mienh, zoux mv cuotv nyei mienh, mv maaih qaqv nyei mienh. Zoux ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei zuiz, mbuo zoux dorngc nyei sic, mv puix duqv Ziouv Yesu hnamv mbuo, mv puix duqv Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mv puix duqv Ziouv Yesu nyei hnamv beu jienv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo mv puix duqv Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo yiem haaix nor, mbuo yiem haaix nor, mbuo yiem haaix yiem hnamv deix jauv, mbuo nyei hnyouv namx nyei ziangh hoc deix jauv naaiv, mbuo nyei hnyouv ndortv hnyouv deix jauv naaiv, mbuo cingx mbuox mbuo za'gengh. Our discouragement tell us that God has no purpose for our life. Okay? Right? Dongh mbuo ndortv hnyouv ziangh hoc naaiv, mbuo hnyouv namx ziangh hoc naaiv, bun cing mbuo nyei hnyouv, dongh ndortv hnyouv wuov dauh mienh oc, ndortv hnyouv norm eix naaiv, mv zeiz bun mbuo gorngv, mbuox mbuo gorngv, mbuo mv maaih value, mbuo zoux mv cuotv mienh, mbuo mv maaih za'nyeic mienh, mbuo mv maaih ba'zeic mienh oc. Mv zeiz nor mbuo hnyouv zanc nor gunv mingh mbuo. Mv baac bun cing discouragement, okay. Discouragement is a big fat liar. It's lying to you. It's telling you that you have no value, no purpose. You have no place in God's love. Discouragement is lying to you. Gorngv mbuo duqv haiz hnangv nor, yie haiz mbuo maengc maiv lamh longc, yie haiz mbuo maiv lamh longc, zoux cuotv nyei mienh, dongh dauh ndortv hnyouv, ndortv hnyouv dauh naaiv, norm nyei a'eix, norm nyei ba'zeic naaiv, ninh nduov mbuo, ninh dorh mbuo leih, ninh nduov mbuo, zoux bun mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv maiv lamh kaux duqv mingh aqv. Ninh se gorn-ndoqv hnyouv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv. When the disciples came, they did not catch anything all night. It doesn't mean that they were never going to catch anything at all. Do you think, right? I'm pretty sure the disciples feel that way too before Jesus come along. Before they listen to Jesus, before they cast their net on the other side of the boat, they feel that. They've been sitting there all night, casting their nets in and out, in and out, yet they catch nothing. But it doesn't mean that they will catch nothing at all. Right? Mbuo mangc deix saeng-fou, ninh mbuo ziangh muonz ziangh muonz nyei borngz mbiauz, ninh mbuo mv duqv nyungc. Mv baac mbuo duqv buatc duqv hiuv gorngv, za'gengh ninh mbuo ziangh muonz ziangh muonz borngz mbiauz mv duqv nyungc, mv baac se gorngv bun ninh mbuo ziangh muonz mv duqv mbiauz, mv zeiz, mv zeiz. Ninh mbuo zuqc maaih ziangh hoc, ninh mbuo Ziouv Yesu, ninh mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, mbuox ninh mbuo zoux, ninh mbuo ei jienv zoux, ninh mbuo zuqc duqv oc. The secret to success is not only trying hard, okay? Mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo mbenc mbuo jiu-baang fai ni, mbuo hmuangv doic fai ni, mbuo nyei saeng-eix nyei mbuo biauv fai ni, mbuo nyei maengc fai ni, mbuo oix duqv longx, oix maaih fuqv, oix maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv kungx douh mbuo ganh nyei banh zeic, douh mbuo ganh nyei cong-mengh, douh mbuo ganh nyei saeng-eix, douh mbuo ganh nyei qaqv, qaqv zoux jaa kouv, jaa kouv, jaa kouv, mbuo zuqc duqv jienv mi'aqv, duqv jienv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor, mv zeiz kungx hnangv nor, mbuo kungx zanc-zanc zoux kouv, longc qaqv nzengc, longc nzengc mbuo cong-mengh zoux, mbuo zuqc duqv. Mv zeiz, mv zeiz kungx naaiv. The disciples tried very hard. They cast their nets again and again and again and again all through the night. Yet they catch nothing. Mbuo duqv buatc nyei, mv deix sai-gorx ninh mbuo gengh zoux, ninh gengh longc hnyouv zoux, ninh gengh longc hnyouv borngz mbiauz, gengh longc hnyouv nyei, longc qaqv nyei oc, longc za'eix, longc cong-mengh. Hnangv gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv ih muonz naaiv daaih maiv mbiauz, ninh mbuo mv mingh borngz. Ninh mbuo duqv gorngv maaih mbiauz nyei, ninh mbuo zanc cuotv nzangv mingh borngz mbiauz oc. Ninh mbuo gengh longc hnyouv nyei, zoi nzunc duqv liangc zoi, zoi norm dorngx duqv aengx zoi, bungx zoi dorngx duqv zoi oc, bungx bung bungx bung bungx siec bung yiem duqv. Ninh mbuo bungx nyei bungx nyei mv baac mv duqv nyei ndau maengc. Yie sienx gorngv mbuo try harder, right? The Bible encourages us to try harder too. I believe in that. Success, when we try harder, we will succeed. Yes, that's true. Zeiz nor, mbuo try harder naaiv, mbuo longc nzengc mbuo cong-mengh, longc nzengc mbuo qaqv, mbuo zoux nyei mbuo duqv nyei, mbuo gengh longc nzengc mbuo qaqv, gengh zoux jienv mingh, mv dungx guangc nyueih zoux jienv mingh, mbuo zuqc duqv. Zeiz nyei nor. Mv baac mv zeiz gorngv kungx naaiv. Mbuo mangc mv deix sai-gorx ninh mbuo borngz deix mbiauz naaiv, mbuo duqv buatc naaiv, mv zeiz kungx naaiv nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zaah mangc gaax, mbuo nyei maengc, mbuo hmuangv doic fai ni, mbuo ganh nyei maengc fai ni, mbuo jiu-baang fai ni, mbuo zoux saeng-eix fai yiem mbuo nyei maengc fai ni, mbuo mv zeiz longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo cong-mengh. Mbuo lorz daaih mbuo zoux taux duqv, zoux taux mingh, zoux taux mingh, zoux taux duqv nor, mv baac zoux zoux mbuo zoux mv duqv, zoux mv mingh, zoux mv mingh, zoux mv mingh, zoux mv mingh. Well, we try harder, right? We try hard. Not only we try hard, but we try harder and harder. But why are we not successful in our life, in our ministry, in our family? Why are we not successful? One thing, mbuo duqv buatc mbuo nyei hnoi scripture naaiv, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zoux nyei mv wangc fai mbuo zoux nyei mv duqv naaiv, mbuo duqv buatc duqv hiuv gorngv, se gorngv mbuo ganh oix qaqv zoux, longc nzengc mbuo nyei hnyouv qaqv zoux, longc nzengc mbuo qaqv zoux, longc nzengc mbuo cong-mengh longc za'eix qaqv zoux, mv baac mbuo oix zuqc muangx Ziouv. The secret is to success is trust God. Mbuo zuqc muangx Ziouv, mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, mbuo zuqc buoqc Ziouv, mbuo zuqc ei jienv ninh waac zoux, dongh ninh heuc mbuo zoux, mbuo zuqc ei jienv zoux jienv mingh, ninh zuqc bun mbuo duqv. Mbuo zoux nyei nyungc zuqc duqv. Mbuo zoux nyei nyungc duqv. Mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo yaac zuqc sienx, zuqc kaux, gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, ninh za'gengh oix ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo zoux, mv gunv mbuo yiem haaix, ninh oix ceix fuqv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, ninh heuc mbuo, mbuo maiv dungx nqemh, mbuo maiv dungx hnyouv nangc, mbuo maiv dungx ndortv hnyouv, mbuo muangx jienv, ei jienv zoux. Mbuo mangc gaax deix sai-gorx, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu. Maaih dauh mienh, la'guaih daaih taux heuc ninh gorngv, O, mbuo zoi, mbuo zoi bungx, mbuo nyei mungz njiec biaux maengx bung aqv. Bungx njiec bung maaih biaux camv, gorngv dangh mbuo zungv siou cuotv, siou mingh, bungx faaux, ciem cuotv, daaih dapv mbuo nzangv, mbuo sienx nyei. Hnangv gaax ninh mbuo hnangv nor nyei. Ninh mbuo sienx nyei. Ninh mbuo zungv ziangh muonz, ziangh muonz nyei borngz duqv dauh, gorngv guai heuc borngz njiec bung zuqc zorngv mingh nongc mingh aqv. Mv baac mbuo sienx. Ninh mbuo norm ziangh hoc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu. Ninh mbuo mv buatc Ziouv Yesu, mv baac ninh mbuo muangx Ziouv Yesu. Hnangv mbuo ih zanc naaiv mbuo mv maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Ziouv Yesu ninh zueiz jienv ninh nyei Diex nyei biauv maengx bung buoz, biauv maengx bung, yiem nyei gu'nguaaic tin-dorngh. Mbuo mv duqv buatc ninh, mv baac mbuo haiz ninh, mbuo hiuv ninh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo duqv buatc ninh, mbuo duqv haiz ninh, mbuo hiuv ninh yiem mbuo nyei siang fim. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc muangx ninh yiem mbuo nyei maengc, ei jienv ninh waac zoux, mbuo zuqc duqv aqv. Mbuo nyei maengc zuqc maaih fuqv aqv. Mbuo nyei maengc zuqc maaih njien-youh aqv. Mbuo nyei maengc zuqc maaih njien-youh aqv. When we look into our life and see nothing good is coming, okay, it seems that we have been casting our net nights and days and coming up empty. Mbuo mangc mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei hnyouv mv maaih longx nyei daaih. Mbuo zoux gong kouv gau, zinh nyaanh yaac mv maaih gauh longx. Mbuo dorh mbuo fu'jueiv kouv gau, mbuo fu'jueiv yaac norm hoz mv maaih. Mbuo zoux saeng-eix, mbuo hnamv nyei mbuo zoux nyei saeng-eix yaac zoux mv mingh. Hnamv hnamv nyei zoux nyei saeng-eix yaac zoux mv mingh. Maiv maaih. Mbuo siou nyei, siou nyei daaih, siou nyei daaih, siou nyei daaih, siou mv duqv fuqv, siou mv duqv. Maiv maaih, maiv maaih, maiv maaih leiz zingh. Mbuo zuqc bungx hnyouv. Mbuo zuqc trust God. Mbuo zuqc bungx hnyouv. Mbuo zuqc kaux, mbuo zuqc kaux Ziouv Yesu. Mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo zoux, mbuo zoux, mbuo daux gaux fungx bun Tin-Hungh aqv, bun Tin-Hungh dorh mbuo, ceix fuqv bun mbuo, mbuo zuqc duqv fuqv yiem mbuo nyei maengc. The problem is not where we are. The problem is not where the disciple is at. The problem is not that there are no fish in the lake. The problem is who we are listening to. ปัญหา mv zeiz gorngv mbuo yiem haaix, mv baac mbuo zoux gong. ปัญหา se mv zeiz gorngv mv deix sai-gorx ninh mbuo mingh borngz mbiauz, mingh borngz mbiauz naaiv, ninh mbuo yiem mv zuqc dorngx, mv zeiz. ปัญหา mv zeiz gorngv mbuo nyei ndoqv fai deix sai-gorx nyei ndoqv naaiv mv maaih mbiauz. Mv baac ปัญหา se, ปัญหา se mbuo maiv muangx. Dongh deix sai-gorx, ninh mbuo daaih yiem norm nzangv, ninh mbuo daaih yiem norm ndoqv, ninh mbuo daaih yiem norm dorngx. Mv baac nyungc-nyungc tiuv nzengc, dongh ninh mbuo nyei hnyouv, dongh ninh mbuo jiez gorn, ninh mbuo muangx Ziouv Yesu, ninh mbuo ei jienv Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo zoux, ninh mbuo zuqc siou duqv mbiauz, ninh mbuo zuqc siou duqv mbiauz camv, ninh mbuo zuqc maaih fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv. Mbuo yaac fih hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc deix. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo zoux hnyouv yaac haiz ndortv ndortv. Maaih ziangh hoc mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo mingh zoux gong mbuo haiz mbuo gorngv-ziouv mv yaauc, gorngv-ziouv mv benx. Fai mbuo haiz mbuo nyei zoux gong doic mv yaauc. Fai maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo zoux gong kouv yiem mbuo nyei dorngx, mbuo hnamv jienv gorngv, O, yie mingh lorz norm gong zoux, mv norm gong ga'yaauc aqv. O, maaih deix baav ziangh hoc yie mingh lorz norm gong zoux, nyei gong-ziouv gauh longx yie. Maaih ziangh hoc mbuo hnamv taux, o, yie mingh zoux norm gong, mv deix gong-mienh gauh longx aqv, gauh yaauc aqv, gauh hungh hec, jiu tong caux ninh mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo haih hnamv deix jauv. Mv baac mbuo hnamv wuov zanc, the problem in our life is not because where we are. ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei nyungc mv duqv mbuo hnyouv aqc duqv nyei, se mv zeiz gorngv mbuo yiem nyei dorngx, se mv zeiz gorngv mbuo zoux gong nyei dorngx, mbuo yiem nyei dorngx. ปัญหา se mv zeiz gorngv dongh mbuo zoux mv horpc fai. ปัญหา yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv mbuo zoux, mbuo mv longc duqv mbuo hnyouv zoux fai. Mv zeiz, mv zeiz. ปัญหา mv zeiz gorngv mbuo nyei mungz ga'ndiev tong kuotv nyei, mbuo siou, mbuo zoi jiex, mbuo siou mbiauz, siou mbiauz, liuz mbuo siou daaih mungz tong kuotv nyei zorqv mv duqv mbiauz. Mv zeiz oc. Mv zeiz. Mv zeiz gorngv mbuo zoi nzunc, mbuo siou nzunc, mbuo zoi nzunc, mbuo siou nzunc, mbuo zoi nzunc, mbuo siou nzunc hnangv. Mv duqv mbuo zuqc guangc ndau, mbuo zuqc mv zoux, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zanc-zanc zoi, ziangh muonz ziangh muonz hnangv sai-gorx naaiv, mbuo nyei maengc zanc-zanc norm horngh, hnoi-hnoi hnoi, mbuo try jienv, mbuo try jienv, try jienv, mbuo zoux jienv, mbuo zoux jienv, mv baac mbuo siou mv duqv. Mv zeiz gorngv mbuo mv try, mv baac ปัญหา weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv Yesu. Mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei nyungc, mbuo ndortv. Mbuo nyei hnyouv nangc yaac weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv Yesu. Mbuo nyei hnyouv maaih qaqv yaac weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv Yesu. Mbuo nyei hmuangv doic mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh, weic zuqc mbuo mv muangx Ziouv Yesu. Mbuo mv ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mv gan jienv Ziouv Yesu. Mbuo mv muangx ninh nyei waac zoux jienv mingh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo oix duqv mbuo nyei maengc, oix duqv mbuo jiu-baang, oix duqv mbuo hmuangv doic, oix duqv mbuo za'eix maaih fuqv, maaih longc, longc longc zungv hingh, siou siou zungv hingh, cie zungv faaux, dapv daaih bun mbuo nyei nzangv, cie zungv doqc, dapv bun mbuo nyei nzangv. Mbuo zuqc muangx Ziouv Yesu. Mbuo zuqc muangx Ziouv Yesu, ei jienv ninh nyei waac zoux, muangx jienv ninh, ninh ziouc ceix fuqv bun mbuo. Mbuo nyei maengc ziouc maaih fuqv aqv. Mbuo nyei maengc ziouc maaih njien-youh aqv. Mbuo mv baac mbiauz mbuo hnangv haaix gaax, mbuo mingh taux mbuo kungx zueiz jienv norm dorngx aqv fai? Zueiz jienv mbuo buatc norm mbong-suiv yaauc gorx oix zueiz jienv naaiv. Mbuo zoi zaqc nyei ndiev diuh jauv fai? Mbuo zoi i ziex nzunc, diuh jauv mbiauz mv nyanc, mbuo mv zeiz suiv zoi bung, zoi bung, zoi mv bung, zoi bung, zoi bung mv nyanc, mbuo mv zeiz mbuo suiv dorngx nyanc oc. Mbuo zuqc suiv zoi, mbuo mv zuqc. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mbuo try mbuo nyei maengc, mbuo douh mbuo ganh nyei qaqv, douh mbuo ganh nyei cong-mengh, douh mbuo ganh nyei za'eix, lorz nyanc lorz hopv, bun mbuo nyei maengc duqv njien-youh. Mv baac mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc muangx mbuo Ziouv Yesu nyei waac. Mbuo zuqc jouh ninh nyei qaqv ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zuqc jouh ninh nyei en, jouh ninh nyei hnamv ceix fuqv bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei gong, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo za'eix. Jiez gorn mbuo zuqc tov zuqc Hungh, mbuo zuqc jouh zuqc Hungh, daux gaux fungx bun ninh, bun ninh dorh mbuo, bun ninh goux mbuo, bun ninh, mbuo zoux za'eix fai ni, mbuo hmuangv doic fai ni, ninh tengx mbuo. Mbuo zuqc maaih fuqv, mbuo zoux ninh, mbuo zuqc zoux duqv ninh yiem mbuo nyei maengc.